السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. وبعد. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar nusrot, Ahlul Quran wa Sunnah mojlisor tamam murobbi ólor dua loi añí aram así. Allah onorare yó ze ziyót asó yór maze aram raikké buli acá gorir, aram táibolla hás gorí dua gorir. Aziya onorar samne 27 fara 2 fiçtar uggwá ayat telawot goijjí Suratul Zariyator. E ayattó telawot goríyore aziya nizore nize yó onorare yó e hotágan boyan goríbolla buli saidde. Maksode hayat, Allah añáráre zekkán niki hayat diyé, hayat iyanor maksod, hayat iyanor maksod añára ki buzir, asóle maksod ki? Tóile iyanore boyan goríbolla buli házir óiyi. Allar toufik óile onorá dua goródde óile onoráre yián boyan diyum. Allah tabarak wa taala nizor pake Kuranor maze 27 fara 2 fiçtar ayator maze Allah añáráre kiyólla foida goijjé de duniyar maze yián boyan goijjé. Añáráre duniyar maze Allaye de feçónor, foida gorónor maksod ki Allattún? Yián Allaye ki goijjé? Boyan goijjé. Yián ki? Allah hoódde, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Allah hoódde, añí jinnat edde insanore foida no gorí, illa, sirif añí Allar ebadot goríbolla buliyóre foida goijjí de. Allah hoódde, añí insan ólore foida no gorí, sirif añí Allar ebadot goríbolla ki goijjí de, foida goijjí de. Yián óilde añár maksod. Otfá ene ziya. Toi tóile Allah añáráre ebadot goríbolla foida goijjé. E ayator maze en hoiyé ya. Arek ayator maze aiccé de, Tabarakallazir cúrur fiçtar maze, 29 farar 1 fiçtar cúrur fiçtar maze dui ek ayat baade asé de, "الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا." Allah hoódde, añí moot edde hayat foida goijjí, insan ólore foida goijjí de, tuáñrar bútore hone beci ahasan amol gore, ene hone nek amol, bála amol bec gore, yián saibolla. Hotá otfá ene ya. Toi e tóile har amol beci ahasan, har amol Allalla goijjé, hone bála amol gorédde Allalla, hone bála amol gorédde gairolla, Allar gairolla, yiánore emtahán goríbolla, forikká goríbolla Allah añáráre foida goijjé en hoódde. E tóile e ayatottú buzá giyé de, Allah tabarak wa taala ze añáráre duniyar maze foida goijjé, duniya yián óilde emtahánor zaga, yián emtahán ga. Yián tamacá ga no, yián beraibar zaga no, yián aramor zaga no, yián óilde emtahánor zaga. Afsus, aijja añára emtahánor zagare beraibar zaga de tamacár zaga banai félaiyi. Allah añára ze emtahánor zagar maze añára así ehón, one añárare din bodin emtahán gorór, onor dui hanor mazé duwá fírista di raikkó. Añára ki amol gorír no gorír, inoré leila goríballa, test goríballa. Hiyár foreyó Allah añára duniya yíanoré emtaán gá hísafe mani no loiyóre, emtaán gá mazé, emtaánor zagar mazé zeilla gorí sola fore, éilla gorí no soliyóre, añára ehón duniyaré Allah tamacá gá banai félaiyí, beraibár zaga banai félaiyí, aramor zaga banai félaiyí. Afsús, Allah tui añáráre, añára ze duniya yíanoré tamacár zaga de, aram goríbar zaga banai félaiyí, emtaánor zaga no rakí, cóitanor etteba gorí, nofsór etteba goríyoré. Allah tui añára beggúnoré hédayot de, duniya yían emtaánor zaga, yían tamacár zaga no, yían aramor zaga no. Te emtaánor zaga ódde óile, etóile ahérotor toiyari gorít faribálla, emtaánor mazé facót faribálla, Allah tui razi ós de torika loi añára beggúnoré solit faribálla, Allah one toufik dan gorón. Amin ya rabbal alamin. Hétoile duniya yían emtaán gá buliyóre, emtaánor zaga de yían, Allah añáráre duniyar mazé emtaán goríballa di feçáiye de yían, Allah Kuranor mazé hoiyé hísafe, hétoile añárar moksóde háyat ki ówa foribó de? Moksóde háyat, háyator moksód ówa foribó de Allar bondegi gorón, Allar ebadot gorón. Háyator moksód ówa foribó de Allar yad gorón, Allar zikir gorón. Hétoile Allar hás bonda uba, zibár bútore Allar bondegi asé, Allar ebadot goríbar sefat asé. Ó maiyafua morotfuaré Allar bonda bondi hoó zaibo, ze maiyafua morotfuar bútore Allar ebadot gorár sefat asé, Allar naformani goríttún basibár sefat asé, íbaré Allar hás bonda hoó zaibo. Zibár bútore Allar ebadot goríbar sefat hom, guná goríbar sefat asé, híba Allar bonda no, hóde híba sórasór gonda. Híba dúka dóiya jútha. Ot faine ziya. Ei hísafe hás gorí añáráre Allar hás bonda bondi bonit faribálla, Allar hás bonda bondi boniyóre duniyat zait faribálla Allah añáráre toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Duniya yíanor mazé añáráre Allah di feçánor moksód ki yíanoré buzíyoré, moksód yían hásil gorit faribálla, emtaánor mazé facót fari de Allaró, hé torika loi solit faribálla Allah añí onorá beggúnoré toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Allah tabarak wa taala Kurane Mojidoré nazil goijjé de ekkán moksód asé. Allah Kuran Mojidoré nazil goijjé de, Kuranore añára foriyóre Kuran mutabek amol goríballai. Añára zehón Kuranore foriyóre, Kuranore fúniyóre, Kuranor tafsir mutabek, ulama ókkole zin boyan der, e mutabek añára amol goijjum, añára din bodin duniyai ahérator mazé añárar doroja, añárar mortaba baribó, izzot baribó. Añára zettór mazé Kuran mutabek amol goijjum, Allah añárar diloré cóitanor dúkattún, nofsór dúkattún Allah ki gorí felibó? Dúi felibó, sáf rakibó. Allah añáráre modot goríbo. Zettór mazé añára Allar Kuran mutabek amol no goijjum, Allah tabarak wa taala añárar loi Allah naras ói zaibo goi. Allah tabarak wa taala Kurane Pakor mazé formaiye, "كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين." Allah hoódde beci beci, "كم من فئة قليلة، كم من فئة قليلة." Bout bar endilla yó Allah ye goijjé de asé de, uggúa cóñço jamaat, zibáre غلبت فئة كثيرة, zibáre boro uggúa jamaator uore Allah ye galeb goijjé, kamiyab goijjé. Cóñço uggúa jamaat, dóro mesalan añárar Arkanor mazé manúic hom, añára Rohingya hom, hiyár baade yó Allah ye añáráre zará beci, Mog edde Bormai, ítarar uore Allah ye añáráre galeb goríbo. Hoóñtte añárar bútore Allar etaator sefat aá foribó, Kuran mutabek solibár sefat aá foribó. To Kuran mutabek solibálla ki gorá foribó? "والله مع الصابرين", Allah sobor goríyar fúañti asé. Te tóile añárattún Allar ebadot gorár mazé, Allar etaat gorár mazé ze hoctho toklif ókkol ór, ín beggúnor mazé añárattú ki gorá foribó? Sobor gorá foribó. Allar naformanittú basibálla ze sobor gorá fore, sobor ín gorá foribó. Añára zettór mazé sobor goijjum, Allah hoódde, "والله مع الصابرين", añí sobor goríyar fúañti así. Etólle e ayatottú Allah ye añáráre e hotágan bocarot diyé de, tamam imandar ókkolore, añí cóñço cóñço jamaat ókkolore baás ottór mazé boro boro jamaator uottún kamiyab gorí, galeb gorí, Kintu cort óilde ki, ítarar bútore soboror madda táa foribó, istekamotor madda táa foribó, Allar etaator madda táa foribó. Ze imandar bonda bondir bútore Allar etaator madda, soboror madda tákibo, Allar naformanittú basibar madda tákibo, Allah tabarak wa taala manúic hínore duniyar mazé hámaka hámaka kamiyab goríbo, ahérator mazé kamiyab goríbo. Ei hísabe hás gorí Allah añí onoráre nizor zindigiré Kuran hádis mutabek banait faribálla, zeéne Allah añáráre duniyar mazé cánti de, ahérator mazé jonnot de, koboror mazé cánti dan goré, Allah añára beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Yar fore zaiyóre Allama Zulfikar damat borkatuhu íbaye lekédde íbar kitab Hutubate Zulfikar, jilde awwal, sofá nombor 166 mazé lekédde, be-usuli zindigi. Manúic ólor zindigir dui surot, uggúa óilde usul loiyóre, kowanin loiyóre zindigi gorón, ar uggúa óilde be-usuli zindigi gorá. Ze imandar maiyafua, morotfua, kanun loiyóre, zowabet loiyóre, Kuran hádisor kanun, Kuran hádisor hókum loiyóre, Kuran hádisor ordar mutabek zindigi guzaribó, híbar uore Allar modot óibo. Ze niki be-usul, nizor dile mone zeén zeén hoó eén héen zindigi guzaribó, etolla íbar uore Allar modot noóibo, híba loi háiwan loiyóre honó forok nái. Hotá ot faiyó niya? Toi ei hísabe Allah añáráre kanuni zindigi, Kuran hádis mutabek zindigi guzariyóre Allar modot óibo hoódde, Allar nusrot óibo hoódde ítarar uore, hér bútore golit faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Ar ekkán beci kimoti hotá hoiyé, beci yad rakón dorkar. Allama Zulfikar damat borkatuhu íbaye lekédde, hóde insán óilde acroful mokhlukat. Acroful mokhlukat mani insán óilde mokhluk, Allah zeddún mokhluk foida goijjé, ér bútore sobse fozilot wala manúic óilde insán. Hér bútore ammotto beci sobse fozilot wala óilde hon tará imandar ókkol. Híyar fore íbaye lekédde, hóde insán ókkolor zindigir ekkán nezam asé. Insán ókkolor, amol gorí fúinno, beci kimoti hotá. Insán ókkolor zindigir ekkán nezam asé. Híyan ki? Híyan óilde insán nizor morzi loiyóre duniyar mazé no aiyé. Nizor morzi loi mani nizor rozamondi loiyóre, nizor tokaza loiyóre duniyar mazé aiccé dé en no, Allah ainné dé. Héndilla nizor morzi loiyóre duniyattú zaiyó no faribó. Allattú zetunot loi zaito mone hoó, etunot loi zaibói dé. Hotá saiyó ya. Añára duniyar mazé aiccí dé no, añáráre ainné dé. Añáráttu mone hoiyé añára duniyat zaiyum en hoiyóre aiccí dé no, añáráre kessú cómolla Allaye duniyar mazé ainné. Hétolla añára añárár morzi loiyóre aiccí dé no. Dui lombor mazé añára ze duniyattún zaiyum boi yián añárár rozamondi loiyóre, añár dilor tokaza loiyóre zaiyum dé no. Allattú mone hoilé Allah búngore thani loi zaibói dé. Hétolla añárár aáz yián niki asé duniyar mazé yiáno añárár rozamondi loi aiccí dé no, Allah ainné dé. Zaiyum boi dé yiáno añáttu zaito mone no hoiléyo Allaye loi zailé añáttu zagói foribó, añár rozamondi loi aññí zai no faijjúm. Hétolla insán ókkolólla honó hók nái dé, nizor zindigi ze mazóttu ekkán asé yá, hoyek bosór, 50 bosór, 30 bosór, 60 bosór, 70 bosór mazóttu ziyán niki asé, híyanor mazé nizor morzi loiyóre solon yián insánor hók nái. Híyanor mazé har morzi loi sola foribó? Allar morzi loi, Allar tokaza loi sola foribó. Hétolla sobse beci salak manúic uba, zibáye e hotágan buzíbo, demakor mazé aníbo dé, Allah, aññí duniyar mazé añár morzi loi, añár tokaza loi aiccí dé no, añár arzu loi aiccí dé no. Dui lombor mazé zaite yó aññí añár tokaza loi, añár arzu loi aññí zai no faijjúm, one than diba dottór mazé zaiyum boi dé. Hétolla mazóttu ziyán cómo asé, Allah, aññí e cómogano tuáñr rozamondi loiyóre hariyum, tuñí zeén zeén hoiyó, tuáñr nobiye zeén zeén hoiyó, Kuran hádisor mazé, hé mutabek aññí háyattan haçaiyum, en hoiyóre haça dóile manúic íba duniyat kamiyabi, ahérator kamiyabi, kóboror kamiyabiré hásil gorit faribó, íba salak manúic. Allah añáráre ér bútore golit faribálla toufik dan gorouk, amin ya rabbal alamin. Ar kisimor manúic asé dé, zará bekufiriya, bekuf maiyafuain morotfuain, hítarar hotá óilde, añára 80 din ó Allaye ainní, fore zaiyóre de Allaye loi zaibói, mazóttu ziyán cómo asé, 30 bosór, 40 bosór, 50 bosór, yíanor mazé añáttu mone zeén zeén hoó héen soliyum de. Allar hotá mutabek solon dorkar nái. Eén hoiyóre zará solibóu, tará óilde 14 lombor bekuf manúic, 14 lombor bekuf maiyafuain, morotfuain, ítara duniyair mazé ocánti, koboror ocánti, ahérator ocánti, Allar narazigir mazé fori zaibói. Ei hísabe añára 14 lombor bekufor bútore nogoliyóre, sobse salak maincór bútore gólit faribólla, añára sob somoi kolbor mazé hotá rakíyum, zehánor mazé duniyar mazé aiccí de yó Allar takaza, Allattú mone hoiyé ainní, duniyattú loi zaibóu de yó Allattú mone hoilé Allah loi zaibói. Aññí kurul thiyar malek óile aññí duniyar mazé táite sailé tái no faijjum, Allah loi zargói de óile. Bútore mazóttu zeén niki 30 bosór, 40 bosór háyat faiyí, háyat fair, faiyum, tóile yiánor mazé Allah zeén zeén hoó, Allar nobi zeén zeén hoiyé, eén eén soli, eén hoiyóre diloré bañdíyore e mutabek solit faribólla, duniya ahérator kamiyabi hásil gorit farifán, Allah añára beggúnoré toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Allama Zulfikar damat borkatuhu lekédde, hóde ze malek, ze hálek, ze Allah, ze añáráre foida goijjé, híbaye añáráre zeilla duniyar mazé di feçáiye, zibár hókum loiyóre añára duniyar mazé aiccí, zibár hókum loiyóre duniyattú zaiyum boi. Tóile mazór zeén cómo asé, yíanor mazé añára íbar hókum loiyóre solidde óile añára kamiyab óiyum. Ze Allar hókum loi duniyat aiccí, kessú cómolla, ze Allar hókum loi duniyattú zaiyum boi, hé Allar hókum, mazóttu hoekkán bosór zeén añára cómo faiyí, yíanor mazé de ze haçaidde óile, yíanor mazé e Allar hókum mutabek amol goridde óile, añára duniyar kamiyabi, ahérator kamiyabiré faiyum, ar zodi noguzaridde óile duniyar borbadi, ahérator borbadir mazé añára fori zaiyum boi. Hé hísabe hás gorí Allah tabarak wa taala aññí onoráre hotá iínoré buzíyoré amol gorit faribólla, mazór zeén cómo asé hoek bosór, híanor mazé Allar rozamondi loiyóre, Allah razi óde, Allah adde Allar nobir torika loiyóre solit faribólla, Allah adde Allar rosule ze torika dahái diyé, e torika loi solit faribólla Allah añáráre toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Yar fore de er uggwá buzurgo yó hoitó de bóle, hóde duniyar háyat ziyán niki asé, yián óilde 3 din. Duniyar háyat yián hodin bóle? 3 din. Ek din óilde ubá zibá giyé goi, tuáñr átottú giyé goi. Tuñí íbaré ar faibolla kucíc goródde óile ar nofaibá. Dóro mesal, aziya cómbar, aziya din ibá giyé goi, ibá ar nofaibá. Yar fore ar uggwá din óilde sámne aibó de íba. Híba yó tuñí fo ki nofo biccác nái. Híyar age age tuñí ki duniyattú tuáñre Allaye loi zagói, náki ar aiyér de din íba faiba, yiáno ki nái biccác nái. Zeilla niki dekór, ehón ar korona vairas, aró bibinno gañrir uttú fora, endilla bulloi dhufi zargói, endilla bilding uttú fori mori zargói, hédduror mazé gom ehón nuwa suri aiccé, ehón mori zargói. Íba aiyér de háilla lot fanné nofar. Etolla uggwá dinor mazé, uggwá din óilde, 3 dinor mazé uggwá din óilde guzori giyé de din. Ar uggwá din óilde sámne aibó de din. Híba fai né nofai biccác nái. Híyar age ki aññí ki muruda boni zaigói náki zinda táki honó hísab nái, yián Allah zane de. Ar uggwá din óilde zibá ehón ehón añár átot asé. Etolla zibá giyé goi, íba yó giyé Allah nofaiyum. Zibá aibó, íba yó fai né nofai biccác nái. Fai né nofai biccác nái hísabe íba aibar age age ki añáre Allah duniyattú loi zagói hoi nofari hísabe, híbar uore bórusa gorón, sámne din aibó din aññí ebadot goijjúm hoiyóre erada gorón, yiáno bekar. Hétolla tesara uggwá din asé, íba hoilde honnúa, zibá ehón ehón soler, aziyar din. E aziyar din zibá soler, e din ibár mazé nizor háyattanóre Allah razi ói de torika loiyóre solo. Allah aññí onoráre hotá iínoré buzíyoré, ze din gín añára fair, faiyí, giyé goi de inná ehón ehón fair, aiyér de háilla fai né biccác nái. E din zibá zibá faribá mazé Allah razi ói de torika loi solit faribálla Allah aññí onoráre toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Rabiya Bosoriya hoiyóre uggwá rahmatullahi alaiha, uggwá bicí ebadot guzar maiyafua guzoijjé duniyar mazé. E Rabiya Bosoriya maiyafuaye hoitó de bóle, hóde nekkar maiyafua morotfua ubá. Ó insán ókkol, tuáñrar bútore nekkar maiyafua morotfua honnúa hoit faro né? Hóde ze tuáñra de Allar niyamot ókkol háite háite datoré hóniya felaiyó. Kintu Allar taarif, Allar zikir goitte goitte honó zuban hóniya de asé né? Halake Ó insán ókkol, tuáñralla bóli zoruri de, ó imandar maiyafuain morotfuain ókkol, tuáñralla bóli zoruri de, tuáñra ze niki Allar niyamot ókkol háite háite dat hóniya felor, hé Allah íbar zikir goitté goitté, Kuran telawot goitté goitté, tosbí goitté goitté tuáñr zuban hóniyan tuáñlla dorkar accíl. Nogoródde óile yían tui Allar nacúkuri gorór. Allah, Allah maiyafuain íbare zonnot nosib gorók, kimoti hotá hoiyé. Tóile waki añárattú báfonnan dorkar, añára din bodin Allar niyamot ókkol háiyore añára dat hóniya felair, dat góci zargói, kessúttu dat fori zargói. Kintu añára Allar taarif goitté goitté, Allar bálai boyan goitté goitté, Allar tosbí goitté goitté, honókiyór zir hói giyói de, honókiyór zir fári giyói de endilla nái. Halaki endilla ónnan dorkar accíl. Allah aññí onoráre hotá híinore buzíyore, moksode hayat, hayat yíanor ekkán moksod asé, Allah añáráre duniyar mazé di fáraiyé de, yían emtihan ga, emtihanor zaga, yíanor mazé Allah añáráre fottí din, rati din, 24 gónta fottí din añáráre emtihan gorér, añárar dui hánot duwa ki asé, fóricta asé, ziín añárar ustad ókkol, ziín añáráre din bodin ki gorér, añárar negerani gorér. Ustad mani añárar faáradar, ki gorér, ki nogorér, híinore lekí lekí loizargói. Hétolla ahérotor mazé zaiyóre ín beggún añárar muúntu aibóu, fottí ekzonor buk, fottí ekzonor muúntu aibóu. Zeén Allaye 15 fárar 2 fíctar mazé formaiyé, "Iqra, kafa bi kitabak", tor kitab tui fori sa, ére ki ki goijjós duniyar mazé, ére beggún ére asé. "Kafa bi nafsikal yawma alayka hasiba", hétolla torgúa tui fori sodde óile hísab kitab loibálla duré kafi. Tui fori saile tui dekíbi ére ki ki goijjós duniyar mazé no gorós, añáttu hísab kitab lowa no foribóu. Lastor mazé añára nizor nizor amolnamar buk loiyóre saiyóre, añárar ze guná ókkol uçí giyé goi, ze añárar sówab hom, guná bicí ói giyé goi, yían dekíyóre añára Allar hañsé hañdiyum, Allar hañsé córmida óiyum. Emtihan mazé fac ói no faillám. Hé hísabe emtihan mazé fac ói fari fán, añárar Allaye ze duniyar mazé di fáraiyé, Allar ebadot goríballa hoór, é hísabe añçat boiçat, garí solat, Allar ebadot gorí faribálla, Allar zikir gorí faribálla, tosbí gorí faribálla, Allar naformanottu basiyóre solit faribálla, yían tamacá ga no, yían sáir ga no, yían emtihan ga, yían buzíyore. Etolla emtihan ga hoóde, yían emtihanor zaga hoóde, yían hoindóre sola forede, yían buzíyore. Allar razi óde, Allar nobi razi óde, torika loiyóre háyattanore haçaiyóre duniyat zait faribálla Allah onora beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Yiáno yad rakíyum de, aññí aiccí de yó añár tokaza loi no, zaiyum bóli yó añár tokaza loi no, aiccí de yó Allar order loi, zaiyum bóli yó Allar hukum loi. Mazóttu ziyán cómo asé, yiánor mazé yó hé Allah íbar hukum loi soli. Yián dilor mazé fakka erada gorí felaiyum. Otfai ene ziya, aiccí de yó Allar hukum loi, zaiyum bóli yó Allar hukum loi. Mazóttu zekkán niki hoyek din cómo asé, hoyek bosór, yiánor mazé yó hé Allar hukum mutabek háyattanore haçai. En hoiyóre haçaile añára duniyar kamiyabi, ahérator kamiyabire faiyum. Allah añárare haçait faribálla toufik dan goron. Amin. Dui lombor mazé e hotágano buzí rakíbálla Allah añárare toufik don. Duniya yián óilde tin din, ek din guzori giyé goi, arek din aibó, íba fai ne biccác nái, giyé hoóde íba yián no faiyum, aibó hoóde íba faiyum ne biccác nái. Kiyar age age añáre duniyattú loi zagói ki no loi zagói honó biccác nái. Hé hísabe ze din no añár átor mazé asé, e din íba añár din, e din íba añár ebadotor din, e din íba añár zikiror din, e din íba añár Kuran telawotor din. E hotáganore buzíyore, hé din íba Allar razi rakónor din. E hotá yián buzíyore, Allah razi óde torika loiyóre, añára ze ze din niki fair, híinor mazé solit faribálla Allah onorare toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Tin lombor mazé hás gorí Rabiya Bosoriya maiyafuaye ze hotágan hoiyé, añá insán ókkol, tuáñra to Allar niyamot ókkol háite háite datore hóniya felor, kintu Allar Kuran telawot goitté goitté, Allar zikir goitté goitté, Allar tosbí goitté goitté zuban hóniya óiye de asó né? Hálake tuáñrattún zeilla niki Allar niyamot háite háite zubanore hóniya, datore hóniya felor, héilla Allar taarif, Allar bálai boyan goitté goitté, zikir goitté goitté, tosbí goitté goitté, Kuran telawot goitté goitté, tuáñr zikiror hózon gai, hózon yián dorkar accíl. Noóile kiyamotor din Allaré ki juab diba? Ó mor bonda ókkol, tuáñra to mor niyamot ókkol háite háite datore góci felaiyó, hóniya felaiyó, tuáñra mor ki taarif goijjó? Tuáñra Kuran telawot goijjó né? Tuáñra zikir goijjó né? Tosbí goijjó né? Bana duniyai, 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 duniyai hamar mazé accíla de. En hoilé añára ki juab diyum? Allah onorar hotá inore buzíyore kiyamotor din Allar hañsé córmida ówa no foró fán, Allah razi ó fán, Allah añára dekíle kúci ó fán, héndilla bála bála nek amol ókkol goríyore, Allah añára duniyat zait faribálla, iman loi zait faribálla, toré razi gorí duniyat zait faribálla, Allah aññí óite Ahle Kuran o Sunna Mojlisor murobbi ókkol óite tamam imandar ókkolore, tamam Rohingya koumore Allah toufik dan goron. Amin ya rabbal alamin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي.